Ӕрыгон хъайтар ӕмӕ ӕфсӕддон хъӕбатыры ном хӕссы Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм училищейы ахуырдзау Фӕрниаты Георгий. Кӕд ыл 16 азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы, уӕддӕр ныридӕгӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Фӕрниаты Георгий фервӕзын кодта цалдӕр царды. Ахӕм ӕхсардзинады тыххӕй йӕ схорзӕхджын кодтой кадджын майдантӕй. Ӕрӕджы та йын Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачнев радта парламенты номӕй кады гӕххӕтт. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фӕсивӕды хсӕн ахӕм хъӕбатыртӕ кӕй рӕзы, уый хорз ӕвдисӕн у. Нӕ уацхӕссӕг базонгӕ ӕрыгон хъӕбатыримӕ. Ныхасы бар ын дӕттӕм. Фӕрниаты Георгийы ном сӕрды ӕнӕхъӕн республикӕйы цӕрджытӕ дӕр базыдтой. Доны станцӕйы йӕ лымӕнтимӕ сӕрдыгон бон улӕфыди. Ӕвиппайды гыццыл лӕппу доны ныгъуылын райдыдта. Геор уый куы федта, уӕд иу уысм дӕр нӕ фӕфӕстиат кодта, афтӕмӕй доны йӕ фӕдыл ныггӕпп кодта. Лӕппуйы фервӕзын кодта. Геор баххуыс кӕнынмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн ӕрмӕст уыцы хабар нӕу. Это было на Архонском кругу. Хӕрзӕрӕджы Архонкӕйаг фӕндаджы ӕрзылды уылты куы цыдтӕн, уӕд нӕлгоймаг йӕхи ӕвзӕр кӕй банкъардта, уый ауыдтон. Йӕ цуры балӕууыдтӕн. Эпилепсийы приступ ӕм уыд. Йӕ иу фарсмӕ йӕ азылдтон ӕмӕ йын йе взаг раластон, стӕй уый фӕстӕ тагъд ӕххуысы службӕмӕ фӕдзырдтон. Георгий цы лӕгдзинад равдыста, уый фӕдыл ӕй фӕхуыдтой Мӕскуымӕ, ӕрыгон хъайтарты форуммӕ. Ӕрӕмбырд дзы сты 200 сабийы Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Георы схорзӕхджын кодтой дыууӕ майданӕй. Юный герой, ӕппӕтуӕрӕсеон организаци Иугонд Уӕрӕсейы ӕрыгон гвардийӕ, стӕй ма хӕрзиуӕг За родную доблесть, зӕгъгӕ, ветеранты организаци Боевое братство-йӕ. Георгийӕн тынг ӕхсызгон уыди, ахӕм кадджын хӕрзиуджытӕ йын кӕй балӕвар кодтой, уый. Ныртӕккӕ ӕрыгон хъайтар ахуыр кӕны Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм училищейы. Равзӕрста токары дӕсныйад. Ахуырты рӕстӕг кусы алыхуызон станоктимӕ. Кӕд нырма фыццӕгӕм курсы студент у, уӕддӕр цы лӕппутимӕ ахуыр кӕны, уыдон дӕр дзы хорзӕй йеддӕмӕ ницы зӕгъынц. Цыппӕрмӕй ахуыр кӕны Георимӕ. Тынг дзӕбӕх лӕппу, тынг хсызгон уыдис, куы йын базыдтон йӕ хабар. Алы бахъазӕн дӕр йӕ бон баххуыс кӕнын кӕддӕриддӕр вӕййы. Училищейы Георгийы лӕгдзинадӕй сӕрыстыр сты. Йӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр у фӕзминаг кӕстӕр. Фыццаг курсы студент у, дыууын ӕртыккӕгӕм къорды ахуыр кӕны, ӕз сын дӕттын ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Бирӕ хорз лӕппутӕ дзы ис, фӕлӕ мӕ афтӕ зӕгъын фӕнды, йе гъдау ӕмӕ йе фсарм йӕхимӕ кӕмӕн уа, уый фыццаг ӕххуыс алкӕмӕн дӕр бакӕндзӕн, йӕ цурты нӕ рацӕудзӕн. Мӕнӕ ма ахӕм лӕппутӕ фылдӕр куыд уа. Ӕгӕр Хуыцау ракӕнӕд, фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной. Ӕрыгон хъайтар училищейы дӕр фыццаг ӕххуыс куыд кӕнын хъӕуы, ууыл ахуыр кӕны. Фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ стырдӕр бӕллиц у ирвӕзынгӕнӕг суӕвын. Училищейы фӕстӕ Геор фӕнд кӕны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады институтмӕ бацӕуын, цӕмӕй йӕ бон фылдӕр адӕмӕн баххуыс кӕнын уа. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.